Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Itagundaway, isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti seryetayo itaalawas. Ana Pauluan, 3 friends. Dito'y drama tayo, Gasa, itibiyag. Lerma, adda ka di aramidam? Awan mo, Septina. Mapanak ko maagtugaw ijay bench cut. Agkuyog tangarod amapan ijay kantin, Septina? Oo, apay ka din. Uray si kalaang ti mapan ijay kantin. Awan mo't laang ti igatang ko. Anya? Wan, urahin kalatan ijay bench apagtugawak. Alawan. Urayin nak ngarod ijay, tamapanak lagumatang biit. Sige, Septina. Adtoy, alaam day to daduma a merienda ta kanam. Ninayunak ti ginatang ko, gaputa kayat ka nga ikan. Ay na, uray saan ko mga minan? Ala, awata mon. Adda inted da pa paakwarta, iso nga inggatangan ka. Agyamanak ha, Septina. Adamat ti balon ko ditoy, nga mabainak lamang irwar. Gaputa linupak laang akamoting kahoy dahi to'y balon ko. Ay na, no siya, kayat ko dahi na. Nagimas tupay. Iso agumat gatangak iti kasta, no adda makitak ala ko. Kasta ka di? No siya, mauma akon. Gaputa iso akanayon ti kankanen mi. Alabay yalaan kan tumanan, no agkali ni tatang ko iti mula na akamoting kahoy. Wen man nga rod, Lerma, tauray bayadak. Ay na, saanan, Septina? Sana bale, ado ti mula mi akasta. Agyaman nga rod, Ala, agmerienda ta nga rodan. Agyaman akmet ha? Katno kayat mo? Ala, umunday ti balon ko. Ay na, kayat ko lang unay, Iawid kon ti daduma, tapno ikak ni mama. Mama, amuyo ka di? Adda ka adalak, kat nasustansya dagiti balon na. Kasta ka di, ha? Wan, mama, kat kitaan nyo, adda inted na kanyak anat natang kan prutas. No kasta, saan mo aginatang dagita, iha? Saan, mama? Ikikak nga rod iti kwarta, ngam di namit awatan. Nasingpot nga rod jay kayem mo, ano kasta, iha? Launay mama, ket no adda balon na, kanayon nak nga ikan. No kasta, ikamot nga rod kadagiti balon mo. No di naawatan ti kwarta, nayunam ti gatangam amakan, kat iso ti itad mo. Wen, mama, kasta ter aramidak. Ay na, naimbag nga rod ta ijay tinagadalak. Nakasara kak itinasingpet agayang. Nagasat ka talaga, tata. Ado tinaapit mo manin ita. Talaga swerte ka, tata. Naimbag nga ron barok. Iso pa yung maila ko. Tapno adda aramatin ni Lerma di pagkatalan da. Unmet kidiya, tata. Maring maanusan na ti agadal. Uy nga ron barok. Sapay ko mga rod, takasta ka na yun ti apit yaw. Sabagay, nalawang amin ti dagayo, tata. Iso makamula kayo itagduduba na natenggan prutas. Uy barok, nalawa. Gaputa inan anusan dagiti dadakil ko. Na impundar iti si bibiyag da pailaang. Nagasat kayo nga rod, tata. Gaputa nagagit dagiti dadakil yaw. Uy nga ron. Kaya dahito matlaang. Ipatawid ko kinilir mga anak ko. Ay na, nagasat man ni Lirma, tata. Sapay ko mabarok, ilugpas na ti panagadal na. Tapno saan ang maipada kanyak, ang masapul nga agriga takpay, sakbay ang makasapulak iti kwarta. Amor, nagasat gaputa na kasiningid ko ni Lerma. Asino a Lerma? Di ngay kanayon ko ang kakuyog.
Ah, jay ka din natayag a Morena? Uwan, amor. Napintas, saan ka di? Wen nga rod. Nasingpot day jay. Di makkel ka no iti farm. Iso an napanunot ko, nga amangan numabalin ti agpasyar iti balay da. Sigurado ang ma-enjoy tayon to. Wen nga agpaiso. Engam, inton makasiningad ko pa'y Alangan mo't asumurutak kada kayo, kat di nakamam mo. Uwan anya. Ala, bayam. Iyam-am mo kanto-ken ko na. Tatang, pangaramatan nyo kada iti kwarta nga inruwaryo. Itulong ta iti karo ba? Kasapulan da ka no ti kwarta. Ha? Way, anak kao. Kasapulan da nga tanga agpahiso? Amangan madnukon ko na dalaang. Gaputa ang muda, adakkel tinaglakwan nyo itinatang. Ay, saan anak ko? Nakita ti balay da. Kit agtid-tid-tid. Iso amasapaw nga aggatang da iti pangtarimaan da. Ala, wana tatang. Ngam kitaan nyo ana imbag dagiti agdaw-dawat iti tulong kada kayo Amangan nugun-gun dawayan dalaang ti kinaimbagyo. Ay na, sam siguro anak ko. Kit da ito'y tilaglagipam. Inton si kanto ti agbalin a profesional. Di mo liplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan. Malakseg, no, talaga nga awan ti maitulong mo. Uwan, tatang. Septina, alaam dagito'y anatangkan prutas, inton malam ha? Wow! Fresh from the garden. Agyaman nak alerma. Awan anyaman na. Kat ano sam-ano dagitalaang. Isu lang amin ti kabailak nga awitan. Ay na, ado day to yan. Kat agyaman nak Sana bale. Ibagak to kin ni mama abayadan na. Ay na, saanan Septina? Anya nga iti serbihin nga gayam ta, no bayada matlaang. Ha? Kat isumat, ado ija ayan mi tinatangkan prutas. Isu arong panglaang nga ibingay kumat Kan maysa, ado mat dagiti mait-itad mo kanyak. Ala, kastoy nga rod, Lerma. Noan niya ti adda kanyak, ibingay ko kan ka. Gapu ta ibingbingay mo amin nga adda kan ka. Nagadumot tun dagita anat natangkan prutas, Septina? Ay katkas iti sigod intad manen ni Lerma. Ay na, naggasat kan, Septina. Ay na, makiam-am mo kang aminan kan kwa na Mabainak nga rod. Anya, apay ko maamabain ka. Amumun Septina. Ugali na ati baro. Mabain iti balasang. Sika talaga, amor. Ala, bayam. Siya kunti mangibagakin kwa na. Ha? Ay, agyaman Septina. Ngam, agayat ka kadikan kwa na? Uy, agayat ka kadikin ni Lerma? Basta, Septina. Siyaklaan ti makaammo iti dayta. Talaga mo tata. Naglalang tumanin dagiti mulay Nasaya at met tapno at dati sukat dagiti bambanog ko baro. Wen nga rod tata. Ay na, isu nga ado ti mayat agumatang iti dagayaw. Tamuda nga ado ti maapit yaw. Huwag nga rod baraw. Ay nga may la. Saan amabalin nga ilakok dayto adaga? Gaputa isulaing ti pakalaglagipak kalagiti dadakil ko. In maysa, awanan ti pagalaak iti kanin me no ilakok. Sa bagay gusto kayo tata. Huwag baraw. Tati kwarta, maibus dayta nga uray kasano ti kinaaduna. Idinto tati daga, agnanayon dayta. Uray langanam asukayan, agdalat tadita. Saan amapukaw? Wen nga rod tata. Kaslad naman imay nagdamag kada kayo. No ilako yaw. Huwag nga ron barok. Dakkel ti bagbagana apananggatang na. Yung talaga adyak kaya. Pagyamanan lang, ta naawatan naman.
Lerma, kayat ni amor ti makiam-amukan ka. Anya? Wan, imbaga na day ta kanya. Kaya't na ti makigayam kanya? Nga uray na kurabayak laang? Sika at talaga. Awan anyaman na day ta. Ken may saan anapili day jay iti pakigayiman na. Ken amom ka di? Umapal ka dagiti mait-itid mo kanyak aprutas ken natnatang. Anya? Wan, day ta ti pudno. Sa di mo imbagbaga kanya. Tapno nang tadak kumamat kan kuana. Nga uray saan kami a-close. Bayam, ayabak to inton maminsan. Tapno agam-am mo kayo. Lerma, maragsa ka na. Gaputa kayat mo ti makisiningid kanyak. May sakla ang anano mo nga anak ti Manalon, amor. Isu asa anak anapili ti pakigayamak. Kan may siyak ti mababain, gaputa na numuak nga rod. E din to tada kayo, baknang kayo. Di ka kumagsao iti kasta. Awan ti baknang ken nakurapay, no maipapan iti panaggagayam. Agyaman no kasta, amor. Wen Lerma, saan ka madanagan? Kat manipo dit ha. Datayon ka da septina ti agagayam. Wana, awan parikot iti dayta. Agyamanak, Lerma. Agyamanak matunay, amor. Gaputa kayat dak agayam. Uy, saan ama punas ti isa mo amor? Sika talaga, Septina. Amo ka, nalaos ti ragsak mo. Gaputa na singad kayon kinilerma iti tunggal maysa. Naku namon. Ay na, nasingpet gayam ni Lerma. Kaslamat laeng kan ka. Talagaan na singpet, amor. Isungarod akayat ko agayam. Ket agyaman akunay Gaputin yam amom kanyak. Awan anyaman na amor. Basit laba nagdaytan. Ket arma mo na. Sika talaga. Mangkita akpay iti umno agundaway. Tapno di namat ibaga, agun-gundawayak laang di pa naggagayim tayo. Sa bagay, husto ka amor. Ngamne kita no aklonin nantun ti panagayat mo, di mo paspasakitan ti gayim mo. Wen Septina, namnamaam dayta. Tatang, kaya't dagiti gagayam ko ti umay pumasyar dito'y balay tayo. Ay kit ikuyog mo ida Ayos laang kadikada kayo, tatang. Ay kit anak ka. Awan mo ti parikot iti dayta. Agyaman tatang, taibagak tungarod kadakwada. Nga umay da inton awan sirrak may ije pagadalan. Wen ngam ibagam nga anusan da daytoy nanumong ayan tayo. Wan tatang, ibagak day ta kadakwada. Nga masiguradok, ang magustuhan da ditoy. Nangruna ti gayem ko a babae. Gaputa pag-aayat na ti kakastoy a lugar. Ala, wen anak ko. Awan ti problema iti dayta. Ay na, Lerma, talaga nagmayat dito'y ayan nyo. The best talaga. Uy, sika talaga, Septina. Magusto ka talaga dito'y. Ado dagiti mulay yung anat natin kan prutas. Kan adapay mabalin a pagdigusan. Kat intayo aglangoy Sure, kayat ko dayta. Ngamsakbay na, agmeryenda tayo pa'y. Tapno makainan na kayo matlaang. Gaputa amok ang nabambanog kayo ang nagnag na. Saan kayo ang nairwang kat? Ay na, wen nga rod. Kasla si makit ti sakak iti kapapag na. Ngam, kabaalam ka di pa'y? Wen siyak pa'y. Di nakpakadanagan. Kan sigurado nga agenjoyak ditoy. Tatalagaan na pintas ti aglawlaw ditoy. Nasaya at nung kasta. Kat sika ngay amor, okay ka laang? Uwan, Lerma. Di nakpakadanagan. Talaga
Talaga abak nang dagiti gagayem mo, anak ko. Uwan tatang. Iso ang mabainak ang makigayam kadakwada, idi. Ngam idi nagbayag, nasingad kami matan iti tunggal maysa. Awan ti dakes na no makisiningad ka kadakwada. Gaputa makitak mo ita nasisingpid da. Uwan tatang, talaga ang nagsisingpot da. Nukas ta nga ron, awan ti problema, anak ko. Wan, kan maysa, saan daan na arte? Nag-enjoy da nga ta, idi may da ditoy. Naita ti mayan, anak ko. Saan ta amabaeng amang sangaili kadakwada? Asino ka di dagiti sa nga iliw di na minsan ngal daw, tata? Dagiti man gagayem ni Lerba, barok. Madlaw apak ng dagiti tata. Talaga abak ng daan taon. Yung nasaya at may taamo dati makisango itikas ka datayaw. Nasayat ano kasta, tata? Sa bagay, nasingpit ni Lerma. Iso asigurado nasisingpit mo dagiti gagayem na. Wen ang taon. Iso adya akong nagpangadwa anang sangaili kadakwada. Lerma, Oh, si kamat gayam, amor. Adda ka di ibagam? adda Lerma. Iso nga inasitkan ka. Ha? Anya ka di dayta? Sapay ko mata maawatan, nak. Kat di mo ko mapanunutan agun-gundawayak laang ti kinasingad tayo iti tunggal maysa. Ha? Uwan, Lerma. Kat sapay ko tamapakawan na ka talaga. Anya nga min dayta, amor. Ibaga mo na. Lerma, sapay ko mata maawatan, nak. Kan patyanak ko tanagtaod iti puso kan kaunggak dayto nga ibagak. Ha? Lerma, agayatak kan ka. Anya? Aklunan nga ta ni Lerma ti panagayap ni Amor. Papagayam, di liwayan na denggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo ita Ana Pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo, Gasa, iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Gasa, itibiyang. Ita papagayam, denggan tayo tituloy ti serye tayo itaalawas Ana Pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo, Gasa, itibiyang. Anya nga min ti kunam, amor. Ibaga mo na. Lerma, sapay ko mata maawatan, nak. Kan patyanak ko tanagtaod iti puso kan kaunggak dayto nga ibagak. Ha? Lerma, agayatak kan ka. Anya? Wen, Lerma, pudno ti ibagbagak. Sipod ididamo ang nakita ka. Nakarik na akon iti nagpaido mga ayat. Pudno, mabainak ko mga agdaton kan ka. Ngam talaga adya kon magawidan tiriknak. Lerma, sapay ko matapat tiyem ti ibagbagakan ka. Sika talaga, amor. Ang angamon nagsamat. Sika nga anak tibak nang aggusto iti padak nga anak laang ti mannalon? Awan ti parikot iti dayta, Lerma. Gaputag papada tayo a tao. Nga uray agduma ti kasasaad tayo iti biyag. Ngam agad adal tayo pay laang, amor. Amangan no agungat dagiti dadakkel tayo, no bilang laang. Saan, Lerma? Kan maysa. Pagbalinin ta nga inspirasyon ti relasyon ta, no aklunam ti panagayat ko. Ala, bayam, amor.
Panunotag ana imbag ti imbagam. Kumusta ti lugar ti gayem mo anapanan nyo, iha? Talaga ang nagmayat ijay ayanda, mama. Napintas ti aglawlaw na. Kun naglawat ti mulmulaan ti amana. Kasta ka di, iha? Wen, mama. Isumet lagayam nga ado dagiti itid ni Lerma kanyak. Gaputa talaga ang nalawat ti mulmulaan ti amana. Kat, kukwada ka di dayjay adaga, iha? Wen, mama. Dinamag ko ti ama ni Lerma. Kat kinunana, atawid na kanu kadagiti naganak na. Kat isuntumet kanu ti ipatawid na kin ni Lerma. Isu anagasat ti gayam ko. Talaga nagkasat, no nalawa ti tawiden na adaga, iha. Talaga ang nalawa, mama. Kan ado dagiti napipintas abuya ijay. Adda pa jay karayan amayat apagdigusan, gaputan nalinis ti danom. Ipasyar naktuman met nga rod inton sumaruno, iha. Bareng maikat ti stress ko. Ay, wen, mama, maikat ti stress yu ijay. Gaputan na pintas at talaga. Iso asigon iti ama ni Lerma. Ado ti mga alukoy kan kuana, agatangan datisan ni kuana. Ngam, di na kaya. Talaga gayam nga imbagamon tirik nam kinilerma, amor. Wen Septina, kaputa jakon mailamang tirik na ken ko ana. Awan dakas na. Tapno maamuan na. Ngam niya, jay imbagak idikan ka. Di mo paspasakitan tigayim ko no bilang man aklunan na ti panagayat mo. Wen Septina, jak to pulos pasakitan ni Lerma. Gapot ay ayatek unay. Nasingpet ni Lerma. Iso arumbang laang nga ipatid mo. Kan may sa, masiguradok nga awan to ti pagparikutam no iso ti agbalin a girlfriend mo. Wen, nakitak mo ti kinasaya at ti ugali na. Kat day tati may saan na gustuak ken ko ana. Saan namalmalpas ti panag-istorya ti anak ta may papaniti na pananda alugar, Candida. Wan nga rod, maayayo ti anak ta gaputa talaga kanu anapintas. Isumat lagayam akay kayat na ti mapanijay. Kasla saan laanam na minsan. Namin adun Iso nga rod nga ado ti mayaw-awid na anat natengken prutas. Tunggal mapanday jay. Sumurot tantuman mo at inton maminsan. Imbaga kunday ta iti anak ta. Kat kinunana nga inton bakasyon kayo. Kat apag isunto nga agsabong dagiti mula ti amana. Tapno na pinpintas ti aglawlaw. Ala, pakamuan dakto adagos. Tapno amok ti schedule ko. Wan, di ka matanagan. Mapantayo asa nga pamilya. Gaputa kayat ko at talaga ti pumasyar iti ibagbaga ti anak ta. Agyaman na, Lerma. Gaputa inaklon mo matlaeng ti panagayat ko. Amor, datay ko malaang kada Septina ti makaamo Uwen, Lerma, di ka matanagan. Mabutangak ngamin. Amangan no maamuan ni tatang. Kat sabali ti mapanunot na. Di na pa'y kayat amakiayan ayatak. Gaputa ubing tayo kanupay. Kasta ka di? Wan, kat kanayon na nga ibaga. Ati kumapan nagadal tayo ti into na rin tayo. Tapno makatorpos tayo. Sa bagay, husto ti amam, Lerma. Ken may sa, may sa ka nga anak. Iso akayat na makapagturpos ka. Iso maawatak ti amam. Agyaman mo kasta, amor. Sana bali, Lerma, maawatak ti amin. Amok dagiti limitasyon ta.
ti relasyon ta ti agbalin akas inspirasyon ta nga agadal. Talaga gaya manapintas ijay ayan ti gayem ti anak ta, Candida. Juan nga rod, Juan. Kan nalawa. Ay na, noadalang tinawadwa da pagpuunan da. Bumaknang da. Juan nga rod. Gaputa nalawa ti dagana. Ngamawan ka no nga rod. Iso adi na minulaan amin adiso ti dagana. Sayang. Awan mabalinan. Awan ka no nga rod ti pagpuunan na. Angam, Candida. Adda tinapanunot ko. Anya day chay. Amangan no kayat na nga ilako ti dagana. Anya. Wen, Candida. Mayad ito yan na panunot ko. Tanumagatang taday jay adaga. At adda abumaknang ta. Kaya't agatangan dagiti dadakkel ti gayem mo da ito'y dagata, anak ko. Kasta ka di, tatang? Wala anak, imay manan iti aldaw tay amana. Kit al-alukuin na kamangilakaw. Kinunak, asaan ko nga ilako da ito'y gaputa parakin ka dagito'y. Talagamat ni Don Juan Baknang langarudan, aggatang pailaang itilote. Amo manak ko, nalaing dagiti negosyante. Amok nga dati plano na, iso akayat na agatangan tilo tita. Sa bagay, husto kayo, tatang. No isuda abak nang, adu ti kwartada. Kat numagatang danubilang da ito'y, papintasin da. Kat aramidin da sa bali ang negosyo da, ad-addan abumaknang da. Wan siguro, tatang. Nalawa ngamin. Isu akayat da agatangan. Ngampang nga asyo, tatang. Di ko mailaklako. Di ka madanagan, anak ko. Napatig kanyak da ito'y. Gaputa tawid ko na ito'y kanagiti dadakil ko. Isu at talaga adyak ilako. Ay, anyan damamakan, papa. Ha? Apay, Septina. Pilitan da nga rod ni Tata Pablo nga ilako na tidagana. Anya? Wan amor, day tatipod no. Iso ama babainak kinilerma. Ngam sigurado, saan nga ilako ni Tata Pablo dayjay? Kaputa iso lang ti pangalalaan day ti masapsapul da. Wan nga rod amor. Iso ti kanayon ko nga ibaga day takadamamakan, papa. Ngam saan damot ama bagaan. Ibagam to akadakwada. Sana bale, takanayon mat amang tid ni Lerma kadagiti mula da, tunggal agapit da. Wan nga rod, ngam talaga anatangkan ti ulo ni papa. Business-minded launay. Anya? Ay, kasaritak ni Lerma. Siya kunti agkid daw iti pasensya ken kuana. Lerma, sapay ko matapasan siya am ni papa. Ha? Wan, amok nga aginteres unay iti sa ni kwayo. Kat ipilit na agatangan tinalawa adagayong. Wan nga rod. Saan laanam na minsan anapan balay? Ngam talaga asaan nga ilako ni tatang. Gaputa day jay laang ti kakaiso na asan ni Kwame. Day nga rod ti bagbagak kin ni papa. Ngam saan mat ama bagaan? Iso ada kayo la kumanti makaamu amang pasensya ken kuana. Ala, saan na bale? Taibagak to kini tatang, Septina. Agyaman na, Lerma. Da kayo magayam, Don Juan.
Juan Pablo, gapo takayat kamanen ama kasarita. May papan ni tinabayag nga ipagbagakan ka. Lading itek Don Juan, ngam talaga ajak ila ko ti dagat. Nga uray katangag, iti mano a milyon. Wan Don Juan, kaputa day tulaang ti kakaisuna sa ni Kwak. May patawid kunto iti kakaisuna nga anak ko. Pablo, nukas pangarikan mabayadag. Mabalin mo matigumatang iti sa balyadaga, sana yan. Pasensya kayon Don Juan. Ngam nukas tamang bilang ti aramidag. Kas laluklukwak laang ti bagay. Apay nga ilakok ti sanikwak. No aggatang akmutlaang iti sa bali adaga. Nasirib at talaga dayaya, Pablo. Apay kadi, Juan. Napaayak manen iti ipapan ko itay. Kasano nga tama lukoy kadayay alakay? Ay na, no di na kayat, di mon pilitan. Saan amabalin? Napintas ti lokasyon na dayjay. Iso akursonada kunay. Ngaman niya nga rod ti mabalin mo, kat di na nga rod kayat. Nalipatam ka din, Candida. Awan pa'y ti kinayat ko. Ajak nagunod. Ha? Nalawag tinangig mo, Candida. Kitagsagana dayjay alakay Pablo. Tano ka sa pulan nga aram matek ti kwartak. Aram midak. Apay ka di analiday kayo, tatang. Lerma anak ko. Maladingitan ako unay. Gaputa napuuran ti kagudwa ti bantay aminulaak iti mais. Anya? Day ka ti pundo anak ko. Isu masayangan na karag iti mulak. Umadani pa yan ti panagapit ko kuma. Ha? Ay apo. Amok nga dati mapal. Isu nga inaramid dati kasjay. Oo na yan, tatang. Apay nga inaramid dati kastoy. Nasingpat kayo, mat. Nalaka kayo ang maasitgan. No ad dati agkasapulan. Ngam apay nga apalan da kayo pa'y laang. Yak amo anak ko. Awam mo tiyamok anak ka basulak. Tapno balsindak ko ba? Day to'y pa'y di pa nang balis na kanya. Kaya po. No dagiti kaaruba, apay ko mga aramidan dati kastoy. Kat kanayon nyo mat ida atulungan. Anyan do ti dawatan da atulong. No apalan da kayo, kat dadaalan da pa'y timulay yo. Ay, narigat agpapabasulat na anak ko. Isu adi kalatan agsasaong. Tapno di ka maisagmakway. Naragsak ka mo, Juan. Baligi, Candida. Baliki ti anya, Juan. Nagbaligi Pinapuurak ti kagudwa adiso ti sanikwa ni Pablo. Kat nagbaligi da. Anya? Inaramid mo dayta? Kinunakmet ken ka, Candida. Awan pa'y ti kinayat ko ajak nagunod.
Kaya dinaramit ko na jay, tapno mauma ni Pablo. Kaya tila ko na kanya titagana. Kan may isa, numaibos na gitimula kan tarakan na. Hawanan ti pagkwartaan na. Kaya't mapilitan amang ilako ititagana. Ngamuan, saanan ang maiparbang dayta? Laglagi pom anasingpot kada tayo ni Pablo. Kanayon amang tad itimula kan tarakan na. Ngamkas takit din tinaramid mo. Kandida, saan nga umdas dayta? Kan may sasaan tayo mat adumaw-dawat. Agdis-disnudo amang mangted. Kabangalan tayo matigumatang no kayat tayo. Nga mahapay ngamin amang tetpaylaang. Ngam ti kinasingpot na kumakada tayo ti panunutom. Kan ipagpagapum kuma iti anak ta. Iso adi mo pagaramidan iti dakas da Pablo. Nuan yatin baghak. Day tati masurot. Kanoawan maitulong mo kanya, Kandida. Nasaysaya at langan nga agtalna ka. Dinaktob nga rin. Nang kuamin na nagsaritaan nyo kin ni Mama, Papa. Aniya? Papa, amuyo ka di amaladingitan unay tigayem ko kan ti aman. Gapo iti napasamak. Iha awan ti bibiyang ko kadakwada. Ngam, Papa, nasingpit na. Ngam apay nga inaramid yung kadakwada ti kasjay. Basul da iha. Gaputa saan nga umanugot ni Pablo amang ilako kanya iti dagana. No ilako na. Sa dino ti pangalaan da iti pagbiagda, Papa. Aniya? Nakakaasi da unay, Papa. Dayjay laang ti kakaiso na asa ni Kwada. Iso apang nga asiyo kuma, tadiyo mo't aguman. Makontento kayo kuma iti adda kada kayo. Amor, nasakit unay tinakam ko kada Don Juan. Anya? Daita tipod no, amor. Amok nga isuda tinang puor kada kitimula ni tatang ko. Ngam, jakla nagtagtagari. Gaputawan mo ti kabailan mi kadakwada. Lerma, pangasim. Di ka kumaagimula iti sakit tinakam. Jak amo. Ngam jak malapdan ti bakik. Amakarik na iti gura. Gapu iti naramid da. Nasaya at kami mat kadakwada. Ngam kasturkit din ti aramidan da kada kami. Talaga nga agom da. Lerma, sapay ko ma. Tadi mo iramraman ni Septina. Gaputa sa bali ni Septina iti amana. Ay, jak ang... Mas ano Paul 1, 3 friends. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Gasa, itibiyang. Papagayang, danggan tituloy ti serye tayo itaalawas, ana Paul 1, 3 friends. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Amor, jak malapdan ti bagik amakarik na itigura. Gapu iti inaramid da. Nasaya at kami mat kanakwada. Ngam kastuykit din ti aramidan da. Talaga nga agom da. Ngam pangaasim, Lerma. Di mo ko mairaman ni Septina. Gaputa sa bali ni Septina iti amana. Jak amo, ngam tunggal makikitak ni Septina. Malaglagip ko ti kinagamarot ti amana. Anya? Day tatipod no. Isu adjak amo. No anya ti mapasamak iti panaggagayam tayo. Pangasim ko ma. Saan mo aguraan ni Septina? Papa, apay nga adda ni Attorney Sanchez itay dito'y balay. Para lang kata kami tinagsaritaan ni Iha.
Iso at di ka nagdamag pa'y. Anya, Nangag mo timbagak. Iso asan ka na makibiyang. amok ang may papan itilote da Tata Pablo nga ag-aguman nyo, tinagsaritaan nyo, Papa. Iso at diyo kayat nga ibaga kanya. Ani, Imbagak mat kada kayo ahusto kuman. Sa nikwada da ijay, Papa. Tawid ni Tata Pablo kadagiti dadakkel na. Iso adiyon pakibiyangan. ihadi mo ngamin maawatan. Saan mo nga amo ti makagapo, no apay kayat ko agatangan na yalote. Saan ka di pa'y nga umdas ti kinasingpat da kada tayo? Mairan-ranod tayo mat kadagiti mulad da. Gaputa tunggal agapit da. Mangtad da. Kadakkelin abanag dayta, Papa. Agtalnakan. Saan mo nga mo ti sasawon? Anya. Lerma, agriing ka man dita. Lerma. Apay ka di, tatang. Nasapa pa'y laang, ngamririingan na kon. Anak ko, agriing ka kumantatulugan nak. Papantay je bantay anang ipastura ka lagi ti taraken ta abakakin kaldeng. Ha? Diyak ka mo anak ko. Yung natay mo tayo dagiti dua abakakin dagiti inam akaldeng ta. Aniya? Wala anak ko. Makapaladingit. Yung mawamad ti marami na. Kaputa na tayo na amin. Panagkunak ka dati. Una hindi kasta nga aramid da iti pada da aparswa, tatang. Nagawan akong sensyada. Uy nga ron anak ko. Di dala na asyan ka na ta. Amuda nga isulaang ti pagkwartaak. Apan nakit din sa pidungan. May salaang ti atap ko. No asino ti akin aramid iti day tatatang. Awan sa bali. No di ni Don Juan. Mama, amuyo ka di. Malmaldayak unay. Ha? Apay ka di, iha. Saan ang mailimad kanyak ti inaramid ni Papa? Ipag-arup na siguro adyak maamuan. Nga iso ti puon kan makagapoy ti panakapuor dagiti mula ni Tata Pablo. Dagiti mula na amais. Kastamot nan ti panakasabidong dagiti dingwan na. Anya? Kaasi ni Tata Pablo, Mama. Nakaanos kada tayo. Ngam kastoy ti inaramid ni Papa kadakwada. Iha, di ka agsao iti kasta. Gaputa madaksan ka ken ni Papam. Diyak malapdan, Mama. Gaputa sa anak nga umanugot iti aramid na. Kan maasyanak unay iti gayam ko ani Lerma. Kastamot yan iti amana. Ngam ad-adda ang maasyanak ken ni Papa. Gaputa nagbalinan apasurot ti kinadakas. Anya? Pangaasyo kumadon Juan, tasardengan na kuman. Ha? San anam na minsan nga imbagak kada kayo? Adyak ila ko ti dagak. Gaputa isulaing ti maipatawid ko iti anak ko. Ani, Ulitat ti agpakaasay Don Juan. Sardengan na kuman. Umdas kuman ti panang puuryo kadagiti mulak amais. Kan panang sabidong yo kadagiti dingwin ko. ani, siyak ti papasulam iti dayta. Italaang ang mapasamak na ito'y, Don Juan. Sipod inay, oray na minsan. Awan tinapaspasamak apuor, kan panakatay itan nyaman adingwin ko. Italaang, nang rugi ti amin, idi nang rugi kamag amangal alukoy nga ilako king kaday to'y adaga. Di nakapagsawa ni Tiasta, Pablo. Kaputa di nakamam mo. Sabali at nosyak ti mapay. Baknang kayo, Don Juan. Kit awan ti kabailak ka na kayo.
no aramatin nyo ti kwartayo. Nga may salaang ti maibagak may makaamun ti na marsway ti amin. Sigala ang tinagsaw kanya kiti kasta. Agsagana ka lakay Pablo. Di nakipangpangta, Don Juan. Noon niya man ti plano. Sapay ko ba? Talumaban kamay iti patas. Pangaasim, Lerma. Kasaritan na kumamat. Awan pa iti panawan ko ang makisarita iti uray asino man, Septina. Iso apang asim ko ma. Taliklikan ng pailaang. Amok at ti aramid ti amak ti makagapo. Iso akasta ka. Ngam pangaasim kumata din nakiramraman. Gaputa sa bali ak. Sa bali mat ni Papa. Maladingitan na. Gaputa adon tinasayang. Dagiti mulami. Dagiti tarakan ni tatang. Aminen ang mabalin mi apagkwartaan. Kang runaan na. Dagiti bannog ni tatang ko. Maawatan ka, Lerma. Amok ang nasakit tiriknam. Ngam ulitak timbagak. Sabali ak iti amak. Kanjak umanugot iti aramid na. Aklunak, at ti amak ti dadaulo kadagiti rinukar ng aramid. Ngam talaga adyak matubngar. Anya? Wan, Lerma. Ket sapay kumata mapakawan nyo ti amak. O sige, panahon ka pa dito Septina. Kagura nagtigayam ko gapo iti aramid nyo. Iso apang nga asiyo kuma, di yun ituloy na anyaman ti plano yo. Iha, di nakmaawatan. Iso asan ka kuman na makibiyang. Sa anak anaragsak iti aramid nyo, Papa. Gapo tada kami nga aggagayam ti apektado. Kun maasya nakunay kin ni Tata Pablo. Di nakngabin maawatan, iha. No agbaligi ak amang tagi ko ay tidayjay alote. Awan to ti sabali nga agnumar, no disika. Saan, Papa? Gapot na awan matlat serbina. Saan ka na irwam nga agtrabaho iti talon? Iso adyak matla maasikaso dayjay. Intun maagaw yo kinit Tata Pablo. Oh, saan ko nga impag-aasikati mang trabaho? Ado dagiti tao tayo, ket isudan to ti makamo. Saan, Papa? Kayat ko ti agbyag iti rigat. Ngam ti siyak ti agnumar iti may sa abanag. Adyak mat nagbanukan. Anya? Awanan anak ko. Naibusan dagiti dingwenta. Ket tinasakit, inuramdamanin ti umak. Anya? Talaga ka di addi na pa'y nagsardang? Saan anak ko? Nakarakaro pa yan ti kinatuso na. Aniyan nagita at tao. Ay. May salang ti amok nga akin aramid iti dayta, tatang. Awan sa bali, no din ni Don Juan. Uwan anak ko. Amok ani Don Juan ti akin aramid iti daytoy. Adu ti kwartana. Ket amok anang tangdan iti umay manguram iti umak. Ti awanan pain a Don Juan. Nainayon mo't dagita apasurot na. Talaga akwarta laang ti amuda. Ngam di dapat agsapol iti nasaya at awagas. Uwan nga ron anak ko. Yung awanan ti maramidan ta. No talaga nasisirap dan iti pirak. Sa bagay. Agbababawiak anang ipasyar kada Don Juan diti balay. San tayo mat nga amo. Apagintirisan dati daga tayo.
Ngam sa nabali anak, kasaritak manan ni Don Juan, bareng matignay tirik na anak ko. Lerma, Septina, pasensya ka na. No si Kati pangibagaak iti daytoy. ha? Pangaasim ko ma, tabagaam ti amang. Di na kumamot pakibiyangan ti kakaisuun na asa ni kwa ti amak. Apay, anyat kayat na. Aglangoy kami iti pitang, tapno agbiag kami nga agama. Ha? Naibusan dagiti tarakan mi adingon. Nauram aminen nga umami. Agraman dagiti mulami. Kat nakakaasi ti amak. Noan niya ti aramiden na. Gaputa awanan tinabat-bati kada kami apagpuunan ming agmulamanan. Kat awan ti sabali nga amok nga akin plano iti daytoy. No di ti amam Septina. Anya? Wan. Nangrugi ti riribok iti biyag mi. Idi nang nugimat ti amam amang rengreng iti amak. Agatangan na ti dagami. Gamrod ti amam Septina. Jak amuno niya aklasi nga ayop ti pangidiligak kankwana. Nagsakit dagit abalikas mo, Lerma. Ngam aklunak, gaputa ti amak ti ayan ti bidnot. Ngam pangaasim ta din ak kumairaman. Gaputa sabali ak, ket sabali mo ti amak. Kandi ka agdanag, sa anak nga agsardang amang bagbagakin ni Papa. Tapno mariing iti kinapudno, asaan ama iparbang ter aramidan na. Nadadangal iti panaggayam ni kinilerma, gapo iti aramidyo. Iso apang nga asiyo ta husto kuman. Ania. Wan papa, day tatipod no. Iso apang nga asiyo ka di ta maawatan nakman. Diyak kaya ta mapukaw ti gayam ko gapo lang iti day ta abanag. Napatpatag ka di, day kay agayem mo. Ngem iti masak bayam. Napatag kanyak ti gayam ko. Kas tamat ti masakbayat. Ngam kas iti imbagak. Kay kayat ko ti agbyag iti rigat. Ngam ti agnam ay gapo iti kinagamrodyo. Septina. Masyanak iti gayim ko, Papa. Marigatan dan iti panagbyag da. Gapo ta awanan ti pangalaan da iti kwartada. Awanin da giti mula da. Gapo ta pinuuran nyo ti umada. Kastamat a pinasabidungan nyo dagiti taraken da Tata Pablo. Oh, kasano anaamuam da ita? Amok, gapo ta imbaga ni Lerma kanyak ti amin. Siyak ti masakitan gapo kadagiti agkakasakit abalikas na. Nga maawatak, gapo ta da kayo ti puon ti amin. Sinalbag a Lerma. Imagamit ita jay ababay, asaan nga aglablabas. Tano agkamalilaang. May salaang abala ti paragan kuana. Anya, kabailan nyo nga aramiden dayta, Papa. Amamuna, Septina. Jakayat nga addamang kalkalaban kanyak. Iso ano ka sa pulan nga unaak ida? Aramidak data. Jak amo amor. Jakun amo ti aramidak, gapo iti aramid ni Papa. Septina. Rimwaran ti husto nga ugali ni Papa, amor. Nagbalinan agamrod. Kan nalabas pa yan ti kinatuso na. Awan ti bibiyang na itipada na at tao. Unay matan ti kasta. Nagrigat matan ti sitwasyon mo.
Huwag nga ron. Kanti na sakit. Gumurgura pa yan ni Lerma nga po iti aramit ti amak. Ay, dahita tirigat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ngam talaga adinakdanggan. Maawatak ni Lerma. Gaputan na labasan tinaramid ni Papa kadakwada. Maasyanak pa yun kadakwada. Gaputan na pukaw anaming pinsan dagiti nagbanbanlugan da. Awanin anak ko. Talaga nga inagumandan ti dagata. Ti ayop at Don Juan. Talaga di naming ang agom iti daga tayo, tatang. Huwag nga rog. Awan tinabailak. Gaputa adda ti papeles nga gamna. Ngamaw. Peke amin dagijay anak. Awan mat namin ti kwartata, tatang. Oh. Tapno ilaban tag umati karbangan ta. Ay, nagsakit, tatang. Gaputa basit laang ang tinagbati kadata. Huwag nga ron anak ko. Awan ti marabidan ta. Adan to ti panahon ang masublita ti dagata. Ngam kasano, tatang. Nakurapay talaang. Di ka mapukawan ni tinamnam anak ko. Saan amay maysa ti aldaw? Kung nagtupay kat, agbaligyak. Di nakabailanda niya, Pablo. Iso amasapul nga agselebrara. Una yun, day ta kinaragsak mo, Juan. Naragsak ka, gaputa nagbaligi ka anang agom, itidagan ni Pablo. Di na kontraen, Kandida. Kaputa mairanot kayo matlang iti kinabaknang ko. Nalabas kan, Juan. Di ka di makonsensya. Nagbaligi ka anang ipabuspusan iti amin, tapno maalam dayjay adiso. Ngam di mo matamo ti masungad nga aldaw. Oh, nagatula amin nga mom, Kandida. Makonsensya ka kumahuan. Pinagbalin mo kit din ataom ti akin kukwa iti daga nga inagumam. Oh, hagiyaman ka gidi. Takas niya lang tinaramid ko. Tano sa balila siguro. Jack Lamon. Ang mga nidi pa lang. Kat pinaginanakon. Anya. Tatang, kastoy ka di akanayon ti sitwasyon tayo ditoy. Agnanayon ka di nga obrantes na kayo ni Don Juan. Idinto tada kayo mo ti akin kukwa, iti obraan tayo. Uwan anak ko. Ano santa pa'y lahing ti kastoy? Gaputan na saya at nagtalinaig ta ditoy. Kat uray agbalinak lahing nga obrantes na. Mabantayak lahing ti luti ta. Tatang. Uwan anak. Ang kurnukak. Tapno danto ta ramatan ta inton ilaban ko ti karbangak iti dayto alote. Gaputa sa anak nga umanugot. Nga agawid laing ni Don Juan daytoy adaga. Sige, tatang. Ngam di kay madanagan. Gaputa siya kun amis mo, ti mangilaban iti karbangan ta. Ngam, kasano anak ko? Ubing ka pa'y laang, di mo ka ba ilan? Uwan, tatang. Ubingak pa'y laang. Ngam saan aday tatitubang. Adda din na panunot ko ang wagas. Tapno mailaban ko ti karbangan ta. Anya tinapanunot ni Lerma awagas. Agbaligi nga tadaytoy, papagayam, di liwayan na denggan tituloy ti makalawas aserye tayo ita, ana pauluhan. 3 friends, dito'y drama tayo, Gasa, Itibiyang. Gasa, itibiyang.
Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas ana pauluan. 3 Friends, dito'y drama tayo, Gasa iti biyag. Di ka madanagan, tatang. Gaputa siya kun amis mo, ti mangilaban iti karbangan ta. Yung kasano anak to, ubing kapailaang, di mo pa'y kabailan. Uwan, tatang. Ubingak, ngam saan aday tatitubang. Adda ti napanunot ko awagas, tapno mailaban ko ti karbangan ta. Anya? Uwan, tatang. Gaputano kastoy lang. Ad-adda at agibasitan na ta ni Don Juan. Kanayon na kay ito maikuskuspil. Anak ko, di ko malaang panagadal mo ti into na ram. Di mong pakibyangan da ito'y abanag. Tasya akong timang risot iti da ito'y aparikot. Sige, tatang. Ngam no makitak nga dati maitulong ko. Di na kumalapdan, tatang. Amor, diretsahan kan. Lipatan na kon. Anya? Naglawag ti inbagak, amor. Lipatan na kon. Kat di mo namnamaan ang makita nakpay. Lerma, anya ka din dahitang ibagbagam. Jakon agtuloy nga agadal. Adat asikaswak. Iso adyak kaya ti agsayang ti panawon di ti pagadalan. Lerma, saan ang masayang ti panawon mo dito pagadalan? Gaputa si kantumat lang ti agnumar. Di nak maawatan. At dati kahit kung aramidan itibiyag ko, iso at di nak malapdan. Anya dayta? Pang-asim, ibagam ko matapno matulungan ka. Ilaban ko ti karbangan ming agama. Tapno masubli ti dagami. Kan balsak ni Don Juan. Anya? Uwan, amor. Nalawag tinangag mo. Lerma, saan akas karina dayta? Bayam ko maamala dayta iti legal a proseso. Legal ko nam? No talaga ko maaday ta legal. Saan ko nagbaligi ni Don Juan? Anangagom iti sanikwa ti amak. Nung nagbaligi damat. Gaputan ako rapay kami laang. Kwarta tinaturahi ita, amor. Iso asayang laang ti gundaway no sa anak nga aggunay. Septina? Oh, si kamat gayam, amor. Uwan, Septina. Naggapuha kaya classroom de Lerma. Ngam talaga gaya masana simra kita. Ay, isumat lagayam ajak mabirukan. Itay pa'y abirbiruka. Ngam talaga nga awan. Uwan nga, Rod. Amangan no impay-paisunan ti imbagana. Adinan kaya ti agadal. Anya? Uwan, Septina. Dahita ti imbagana kanyak. Ngam apay ka no. Sayang ka no lang ti panawon na dito'y pagadalan. Amom ka di. Gandat na ti bumales iti amam. Anya? Uwan. Iso apang nga asim tatulungan na kumaamangay ayo kan ko ana. Wan, amor. Namnamaon dayta. Tanapatiglat ta ni Lerma kanya. Nga uray kagura na. Oh, payadi ka pa'y maturog, munar. Agpampanunot ang harod, Gemma. Anya ti pampanunutam? Gemma, panagkunak. Kurang tayo iti grupo tayo. Kasano nga ta may patongpal tayo dagiti misyon tayo datayo lang. Wan nga rod, napanunot kumot daytan. Nung jak lang maibagakin ni Pangulo. Anya nga tano, agawis tayo pa iti kakadwa tayo. Ngam kasano? No kasabulan na rumor tayo. Aramidan tayo, Gemma. Tanodat tayo lang. Kurang tayo nga tayo. Nasaya at day tasing-asing mo.
Ngam iyo man mo nga umunakin ni Pangulo, no anya ti may bagana. Wan Gemma, kasaritak ni Pangulo, barang mayat iti dayto asing-asing ko. Gemma, agrubot ka. Ada pa pananda. Sa dinong, Rumor ta, intag kita iti mabalintang awisan ang makigrupo kada tayo. ginatgan ka din ni Pangulo ti kiddaw mo. Wan Gemma, nawatan na dagiti palawag ko. Iso kinunana, apadasan ta ti mga awis, bareng adda ti mga awis ta. Ngam saan nga ta delikado? Delikado, no saan ta nga gananat. Sa bagay, gusto ka. Kat sa dino ti prospect mo apapananta. Mabanday di sentro, kat mangkita ta iti pagadalan na mabalinta sirken. Agpaliw ta pa na imbag, kat intun adda ti makita ta na saya tagundaway. Rugyan tan ti agpalawag kadagiti amuta amaawis ta. Alo na, sapay ko ma, tagbaligi ta. Sigurado ka kadi ang kayat mo ti kumapang kada kami, Lerma? Uwan, Gemma. Naibagak aminen kan ka. Isu asapay la kuma. Tadinak pagduadwaan. Wan, ngamsapay ko mata sigurado ka iti dayto ang pangadeng mo. Tainton adda ka ni Jay. Awanan binabaw yan. Saan ka ang makapanaw iti grupo? Uwan, Gemma. Sigurado ak. Nukas na nga ron, agsagana ka. Agsubli kami manen inton sumaruno. Kat namnamaak asumabat ka. Uwan, Gemma. Namnamaam dayta. Tatang. Apay ka di anak ko, adda ti kahit mo nga ibaga. Pakawanan na kuma, tatang. Ngam talaga adjakon kayat ti mapan iti pagadalan. Anya? Amok, anarigat kada kayo ti kastoy. Ngam talaga adjakon mayulo ti agandal. Iso ang maawatan na kuma. Ngam sayang ti panawin mo anak ko. Agadal ka kuma. Bayat akabailan ka pa'y apagadalan. Pasensya kayon, tatang. Ngam talaga adjakon kayat. Apay aya akasta ka anak ko. Adda ka di ti parikot mo? Awan, tatang. Ngam talaga nga ipapatik ti kayat kung aramidan. Ilaban ko ti karbangan ta. Kastamat ka dagiti karbangan dagiti maikuskuspil at tao. Anya? Uwan, tatang. Kastamat dagiti kilo apagalagadan ti tattao. Kan maysa. Kayat ko abalsan ni Don Juan. Ay, saan anak ko? Di mo aramidin dayta. Di ka gibalas. Pakawanan na kuma, tatang. Ngam talaga anang ngadang akon. Kayat ko abirukan tiwagas. No kasano ang masublita da ito'y sanikwata. Lerma, pang-aasim ko ma. Denggan na kami mat. Apay ngamin aya, apag tintinulungan dak, amor. Gaputa na patag kaunay kada kami, Lerma. Kat kayat da ka nga iyalika ka. Kabailak ti biyag ko. Iso apang nga asiyo. Tadi na kong pagibyangan pa'y. Anya? Wan, amor. Iso apang nga asiyo man. Ta husto ko man day ta apan nakibibiyang yo. Iti kayat ko nga aramidan. Biyag ko day to'y. Iso nga aramidak ti kayat ko. Husto ni Amor, Lerma. Saan mi akayat ama isagmak ka? Iso alaplap danda ka. Amom mat akagurak ti amam, Septina. Iso nga ikagumaak ti amin. Gaputa amok, nga awan ti mapasamak, no aguli makaklaan. Nuti ko nam abalsam ni Don Juan. Pang-aasim ko ma, tadi ka agdardarasutos, Lerma. Agpanunot ka ana imbag, tapno di ka mayaw awan. Pilyem tinasaya at adalan.
adalya satem. Amang birok itigasat mo iti biyag. Di nak maawatan. Gaputa saan ada kayo ti adda iti sitwasyon ko. Agpapada kayo amin. Ha? Kat ibagam iti amam, Septina. Asaan nga agsigsigurado. Gaputa addan to ti aldaw. Asubliak. Kat agpulon to ti ayop nga amam. Adda tayo dito hideout tayo, Lerma. Kat damagan ka manen iti maminsan. Disidido ka kadi ako mapeng kada kami? Uwan mo nar. Sigurado ak iti dayta. Lokas na nga ron. Danggan nyo amin nga ibaga ti Pangulo tayo. Adda tayo amin hindi to'y. Kahit na suwen. May sa tayon. Isong agkikinaawatan tayo kumaamin. Agtitinulong tayo. Tapno agbaligi tayo iti kayat tayong aramidan. Uwan mo nar. Awang gayam. Ni Pangulo Ela ti Pangulo tayo. Kas makita yo. Babae ti Pangulo tayo. Kaday ta kumatagbaling nga inspirasyon nyo. Tapno agbaling kayo kumaan na tulnog. Ken napudno iti grupo tayo nga uray babae kayo. Uwan mo nar. Isuro da ka nga umuna iti self-defense. Nga matapay iti basita briefing sakbay dayta. Tapno mumter aramidam. Ken tapno maawatam anaimbag ti grupo tayo. Pina, kailiw kung ti kayan ayat ko. Maawatak tirik nam, amor. Katamom ka niya. Maladingitan ako na eh. Gapo ta nagsisina tayo gapo iti aramid ti amak. Oh. No apay ngamin asaan amap-mapnak ni Papa iti kinabaknang. Dilan asyan ken ni Tata Pablo. Wen nga rod. Nga maawanan ti maramidan tayo. Kumarkano ti kinagamrod ni Papa, amor. Kanya akon matungal. Ket iso nga inasit kan ka. Gaputa kayat ko tagpakadakan ka. Anya? Diya ka mo nga impag nagayam ni Papa dagiti papeles ko. Ipanak gayam ni Tita Caridad iji abroad. Ket ijaya kon nga agadan. Amok nga inaramid na dayjay. Tapno diya kon tubngaran dagiti rinukar nga aramid na. Oh. Una yan. Pimanaw lang nga rodin ni Lerma akayan ayat ko. Pumanaw ka matagayam ko. Si siya klaangan ti agbati ditoy. Saan ko kumaakayat? Ngam awan maaramitak. Ngam pangaasim amor. Di ka kumamang liplipat. Igaid mo ti panagadal mo. Takas taak mat. Ket no agsublinto ni Lerma. Sika kumanti agkid daw iti pamakawan gapo iti inaramid ni Papa. Sana bale, agsubli akto. Ket sapay kumata agsasarak tayto atalo. Adda kang gayam dito ruwar nga agtugtugaw, Lerma. Uwan mo nar. Saan kami na makaturog? Iswari mo ara. Pangalalaak ititurog ko. Lerma, agbababawi ka kadi anak ikapeng kada kami? Saan? Ita ka di pa'y? Anabayagak dito yan? Sak agbabawi? Nasayat no kasta. Sabagay, makitak ti kinapudnom iti grupo, sipod nakikapeng kan kada kami. Lerma? Apay ka di. Apay aming mingmingan nakakasta. Saan nakagpalpalikaw pa eh? Ken, amang ano saan ka may kanmanan iti kundaway ang makapagsarita tamanin? Ha? Lerma, pakawanan na kuma. Nga masipod da mo pa nakakita ken ka.
Agayata kong kain ka. Munar. Sabay ko ma. Tadi mo, ibagang kung gundawain ka. Ngam talaga agayata kang ka. Jakmat kayat alokwan ti bagik. Di kan kayat aparigatan pa'y. Iso nga itamot lang. Aklunak ti panagayat mo. Gaputa ay ayatan ka man. Agyaman ak lerma. Agyaman ak unay. Agyaman ak mat iti panagayat mo. Sikati maysa ang nagbalin niya inspirasyon ko. Iso ang nagtali na adak iti grupo. Nga uray adu arigat tinapasaran tayo. Di ka mandalagan, lerma. Gaputada akanayon iti sibay mo. Nakasaganak akanayon amang protektarkan ka. Kailan tinagbaliwan na ito'y jagak nga inaguman ni Don Juan. Manu atawanan tinaglabas. Kaya't naasawan. Nabayagan sipod pimanaw ti anak ko. Ay, kasla na po kawan tigalas ko abang ilaban iti karbengak. Iti daytoy adaga. Gaputawan mo ilaagan ti anak ko iti dinlak. Tata Pablo. Ha? Barok, si kakadilay tamo. Uwan, tata. Ay na, pasensyaan na kumanano di ka nalasin at dagos. Ay na, nakapsok nga minan ti matak, Barok. Maawatan kayo, tata. Kat, kumusta kayon? Kastoy agmay-may saak lang dito'y balay ko. Kaputa, saan mo ito na nagsubsubli ti anak ko? Uwan nga rod, tata. Manu atawanin tinaglabas. Kat saan pa'y nagparparang ni Lerma. Uwan nga rod, Barok. Mapukpukawan ako ni tinamnama ang makakita man ng kengkwana. Papapigsak lang ti pakinakam ko. Sikang ay, kumusta kang Barok? Nasaya at matata. Kaasi ni Apo. May sa ako na soldado. Iso nga imayak, gaputa kayat ko nga ibaga. Di ka kumaunay agladladingit. Gaputa tumulong amang sapol kinilerma. Ay na, ang yaman ak unay Barok. Ay na, ang yaman ak gaputa pinasyar nakmay. Auray kaskasano. Maup-up ti iliw ko iti anak ko. Nalinay ka man ang Lerma. Apay ka di? Ay, kumustamot nga tan ti amak. Ha? Kailiw kon ti amak. Ngamuray anya ti aramidak. Jak makita. Kat sa anak ang makapan ni Jay ayan na. Aganos ka kumalerma. Gaputa sana basta-basta ti rumor dito. Munar. Among kadi nga aging ga ita. Kat nasakit pa ilaang tinakam ko iti dayjay a Don Juan. No saan agapukan kwa na. Sa anak ang nagbanag akastoy. Kan saan kami kuma anagin na dayo kinitatang. Oh, Lerma. Maawatak ti marikrik-nam. Ang mala, isangit mo. Tapno malagaan ang diriknam. Munar. Sa nabali, Lerma. At dati grupo mang tulong ken ka. Munar, agpudno ka man kanyak. Ha? Adda ka di palimad jokin ni Lerma. Ha? Awan, Gemma. Di ka naglibak. Saan lang anam na minsan anakitak anagin narakop kayo. Iso ako nak ngadda relasyon nyo. Ha? Uwan, Gemma. Jaki libak na ita. Gaputawan mo't tidakes. Lumadan kami ti relasyon. Ngam kita, ma.
Di ko malabsingan dagiti paganurutan tayo iti grupo. Wan, Gemma, amok da kita. Agsagana ka, Lerma. Saan mo ang maagaw kanyak ni Munar? Aginsayo kayo manan kini Gemma, Lerma. Isong agsagana ka. Anya? Bilin ni Pangulo dayta. Isong agsagana kayo. Ano ti kayat mo apa naginsayo ta, Lerma? Uray inton malam. No awan ti adu nga aramidan tayo. Sige, inton malam nga rod. Alang nga rod, Gemma. Isurong kini Lerma dagiti addu mga ammom a self-defense. Asaan pa'y anay surukin ko, ana? Wan, Munar. Daytoyan ti gundaway ko, Lerma. Agsagana ka. Nagpigsa ka matgayam, Gemma. Kasla di ka kabailan. Kabailam. Sana bali, tainsayo lang ditoy. Sige, darupan na. Ya! Nakapsot ti kugdar mo. Pigsampay. Igiddan mo ti panang danog mo kanya. Ya! Talaga akurang ti panang isurudakan ka. Siyak mati dumarupkan ka. Ay! Anay ko, Gemma. Nagpigsa ka talaga. Sige, bumangon ka. Darupan na kamat. Nagtoy pa'y. Ay! Dayta tirumbangkan ka. Dito yan nga irwar ko ti sakit tinakam ko kan ka. Daytoy pa'y. Daytoy pa'y. Huston, Gemma. Diyan kabaulan. Kasla mapugsat ti angis ko. Lerma! Lerma! Ay sus, saan samat din agang angas? Napalaluwak samat din ang kabil kan ko na. Lerma! Anya ti mapasamak kini Lerma iti dayta agundaway. Papagayam, di yuliwayan na denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. 3 friends. Dito'y drama tayo. Gasa. Itibiyang. Gasa, itibiyang. Ita papagayam, denggan tayo tituloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. 3 friends. Dito'y drama tayo. Gasa. Itibiyang. Talaga akurang ti panang isurudakan ka, Lerma. Nakapsok dagiti danog kan kugtar mo. Ha? Siyak mati dumarup kan ka. Ay! Anay ko, Gemma. Nagpigsa ka talaga. Bumangon ka. Kadarupan na kamat. O to'y pa'y. Dayta tirumbang ka na. Dito yan nga irwar ko ti sakit tinakumpukan ko. Huston, Gemma. Diyan kabalan. Kasla mapugsat ti angis ko. Lerma! Lerma! Saan samot din nga agang angas? Palaluwak samot tinangkabil kan ko na. Lerma! Lerma! Munar! Tulungan na ko, man! Munar! Abay ka ni Gemma. Abay, ano ni Lerma? Agin insayo kami. Yung kila at mat anapukaw tiput na. Gemma, anya tinaraman mo kinilar na. Abay asinubraham tinangkabil kan kwa na. Manang Elo?
Amangan mat, no adda ti parikot mo. Isungay naramid mo na ito yung kuana. Manang, Agpudno ka. Amo mat, adyak kayat nga dagliblibak kanya. pakawanan na ko manang. Nung aklunag, nasakit tinakam ko kinilerma. Gaputa iso tinayat ni Monar. Aniya? On manang, dahi tatipod no. Nabayag nga agayatak kin ni Manor. Nung dinakbagan ano. Iso nga idinaamuak nga agayan ayat dan kinilerma. Nasakit tinakam ko. Iso nga ginundawayak ti panaginsayo mi. Anang balas kan ko ana. Gaputa amok nga awan ti kabailan na kanyak. Jak laing pagarup akas tagayam, Gemma. Gamjak umanugot iti dayta. Agpakawan ka kinilerma. Sakbay nga adarumso aparikot. Uy, manang. Pakawanan nak Monar. Ngampanag ko na. Katnaskan nga aramidak na ito'y. Oh, Nasakit para kanya. Ngampanag ko na. Katnasaysaya atan nga agsinata. Gapu ta kaguranak matgayam ni Gemma. Gapu iti relasyon ta. anya. Yung pangasim. Pasan ani Gemma tagbalin atubang iti relasyon ta. Maawatan nak amor. Saan tumatla na ragsak ti relasyon ta? No adda gumurgura kadata. Wala. Awantim aramidak. No da ito tiket mo mapasamak, Lerma. Ngam sapay ko ma. Nagtali na ita na singat iti tunggal maysa. Owan, amor. Katnuratan tulad ta. Di para iti tunggal maysa. Agsabatan tulad ta. Ipamaysa talaang ti atensyon ta iti grupo. Tapno agbaligi tayo. Kadag iti na plano nga isayang kat tayo. Mayat! Kastoy kumaaka na yun. Umininom ka manan iti anak. Anya ti mayat, Juan? Dakaltin kam ti planta tayo. Iso abumaknang tayo iti husto. Ba nag-ajak pakaragsakan data? Ane, dadal ka din ti ulong kandida. Bumakbak nang tayo, ngam saan ka amaragsakan? Gaputa di mo nagrigatan ti farm. Gaputa inagumam lang. Ane, Aging kakatita. Kat saan ka amakonsensya iti inagid mo? oh, agtal na ka no awan ti bagam kandida. Ho! Buwisit ka iti! Mangdadal ka iti oras! Agyaman hak. Gaputa, sinarungkaran nakmanan amor baraw. Uwan, tata. Gaputa kayot ko tagpakata-kata kayo. Ha? Apay baraw? Sa dino ti papanam? Tata, may destino akiti adayo a lugar. Kadya ka mo, no kaanon to ti panagsublik manen. Umayak agpakada, tata. Tama nga nor-urayan nyo ti panang sarungkar kumanen kada kayo. Ay na, agyaman ak unay baraw ka. Tata, amangan no sumangpot ni Lerma.
Pakibagayon tulat ko man. Asipod pinanawan na. Saan ako na nagayat? Gaputa isula ang tiinayat ko. Uy, baraw. Katagyaman ako na iti kinapudnom itanak ko. Ay, nusa din mo nga minayat tinapnapanan ni Lerma. Juan, adala kayat ko adamagan ka. Kat sabay la kumata din ang paglibakan. Apay, anya manenta ita, Candida. Pasaray di ka matatao dito balay. Kat kanayon nga adayaw awid mo adakal a kwarta. Ket? Di ka kati maragsakan, gaputadakal ti mayaw awat ko ken ka. Ket sabali pa dagiti dultulin ko iti bangko. Diyak amo no pagkapgapuan da kita, Juan. Iso diyak amo no maragsakan akwan no saan. Ado tinegosyo, Candida. Dakkel ti mapaspastrek dagiti negosyo. Iso asan ka kumanamas daaw no paggapgapuan dagiti riniw-riw apirak ngayaw awat ko kan ka. Sanak nga ignorante. Tapno sanak ang makadlawan. Ngamda ito'y tibagakan ka. Di ka unay, gaputa ang mga maisagmak ka. Kat day tanto ti pagbabawyam. Ho, awan ti dakes nga ramid ko, Candida. Iso nga awan ti rumbang apagdanagak. Nabayag adi ka nagpaspasyal dito'y ili tayo, barok. Kat amom ka day. Sa bali itang timadmadlaw ko dito. Ha? Apay ka di, tata. Ay na, dakla kumakayat dag sa ubaraw. Talaga sa bali timadlaw ko. Tata? Pag-asimbaro ka. Kasi kalaang ti pangibagak iti obserbasyon ko. Uwan, tata. Saan kayo amadanagan? Mom, talaga nga ito tinagbaliw iti lugar tayo. Sa balin ti ugali dagiti daddo mabambaraw. Agraman dagiti agtutubo. Panagkunak, gusto-usar da iti maiparit nga agas. Ah? Nadlaw yung matgayam day, tata. Uwing baraw, kaputa makikita tinagbaliwan dagiti tao dito lugar tayo. Kan maysa, kasla awanan ti talna dito lugar tayo. Iso kabubuteng pa yung nagpakarabino na luma.